Como hindi mas claro el mga camino na centro del pueblo después cae el fuerte ulan en denantes lang aga na calle San Jose, el camino ya queda como canal, donde sirvi canal el proyecto del Zamboanga City Water District. Notable también mga estudyante del WIMSU quien taman hulaw después declara suspendido de la clase este día. Na camino también del Claret y aparece na news team el bien negro agua y ulan mezclao mal olor del pusali que estaba asiguro na di la drainage. Na Calle Nunez Extension y alcanza tuhod al baha kaya previni mga vivientes cruza con el camino por causa hiede el agua. El Calle Veterans para Calle Pilar, ya que era también como río este aga, después de aguanta el drainage con el volume del agua adentro del 3 horas sin descanso ulan. Asigun con el chairman on disaster da konseho lokal, Konsehal Chodiver Arquiza, manada el mga llamada ya recibides de mga barrio oficiales y mga individual, iya man monitor sila el de este andanza en denantes. Yes, actualmente, hindi lang kabla barangay officials, mga residente mismo ngayon at Elia Express a concerne, acerca del fuerte aguacero en Nantes. So, continuously, desde ayer, por causa con el mal tiempo, ta continua man kita man monitor. El monitoring na maga sila barangay, no? Pero sabi to, el cosa bonito en Nantes, mediante kami fuerte el ulan, normal man, ya está normal el water level de aton. So, no hay tanto subi el mga agua na rio, so no hay sila tanto man panic. But again, we should not be complacent kay sayang man kita el weather, hindi pa kita bela siguraw. So pimi na kita tener kung cuidado. Cuantos mga lugar también el llaman blackout na Costa Oeste después reventa di ila mga linya por causa con el rama del palo, yakay na linya del corriente como na malagutay. El barrio Kapitan del Guso Joel Esteban niya reporta que grande el cambio del epekto del baha kanila después ancha cuantos partes del río. Tarindi gani kami gracias kay hindi gayot been affected el San Jose Guso unlike before. Siguro grande ayuda también este el flood control project del DPWH and aquel city project también which is hace ancho el río aquel man traverse para na runway. Taman kalaya también araw na Facebook este mga retrato del cuantos mga barrio na syudad que sumido na baha. Uno y aquí el barrio de Giwan, Santa Maria y el otro na pueblo. Base na mas reciente update estaba na pag-asa na yellow warning pa siyempre el syudad de Zamboanga este día que espera siyempre con el isolated rains and thunderstorms. Albert Luna, Dateline Zamboanga.